Daddy, oh, tanong mo. Kinagat siya kasi. Bikadin. Eh, coconut. Bikadin. Ayun, ayun na sumati. Kaya hindi mo dahil. Ano ka nakain niya? Mag-iit ang monkey. Oo. Okay nga. Galing. Ang monkey. Ang blue, inom na ikaw. Punta. Bumin na. Ah, straw. Kaya tayo bro. Ang dali. Thank you. Inom kayo ng monkey. Okay, ring. Mama ring. Niran. Ah, gusto niya ibigay sa monkey. Ring. Ni. Gusto niya ibigay sa monkey. Oh. With monkey also. Okay, with monkey. Blue with monkey. Oh, monkey. Okay, drink. Yeah. Ring na. Monkey drink also. Okay, monkey drink, may benlay. With blue. Ah. Ring 1 na ni monkey. Ring na. Okay, blue. Tapos ikaw dito sa kabila. Uy, What? Okay. ano yun? Hindi. Nga. Nakinagat siya na. Pero hindi naman. Okay na. Yeah. This one. Okay, look. No. No. Okay. Ano yung... Oh. Dede, ikaw dede. Uy! Aga ako! Siragat! Ija! Siragat! Ano yun? Can you get? Yeah. Wag eh. Ija, siragat! Right! Ang sabi ng monkey kay blue? Takot si Blue. Hindi. Hindi. Okay. Very good nga yung monkey. Okay. Dalay, baby! Don't like baby eh. No. Don't like. No. I will. Gio! Wow. Blue. Ano. Gio! Pang gawin mo kutsara. Blue. Sige, kakating ka na naman ng monkey. Dali. Wow. Baby, ini for monkey. Right! No. Wow. With the monkey also. Wow, ang arty Big ng monkey. monkey. Oh, dili. Yung konti-konti pa niya. Blue din. Oh. Ano, video mo rin si Blue muna. Teka lang, tignan mo naman kasi ito. Oh. Puta. Ayaw naman niya eh. Give to mo. Big monkey. Ni, big monkey ni. Ni mami. Big monkey. Monkey. Uy. Wow. Ma, tamay. Tita mo? Okay na. Tara. Monkey in the jungle nga dangerous. Dangerous. Good. Mm. Big. Big and dangerous. Big and dangerous. If si big nga dangerous. Yeah. Ini Mm. 20 year, 30 year na. 20, 30 years old Oh! 30 years old 30 year. Very big. But Very small. small. And it's a small. See here. And how about the big monkey? Yeah. Big monkey. Big monkey. Gorilla. Ito magka take coconut na. Big monkey. Mm. Also. No chew. Mm. Dangerous. Very dangerous.
No shoes. Oh. Tattoo baby. Gusto mong bumaba. Monkey, sige. Yung bumaba. Chicken naman gusto mo. Mga panabong. Monkey. No, chicken. Monkey. Jumping. Mm. No stop. Ni tem nu. No stop. Bad daw. Ha? Chicken. Sinong bad? He said niya, bad monkey. Because the monkey, bite her nga. Bye. Yeah. No. Silong. Now. Tama yung monkey oh. Oh, ayun oh. Thank you, Will. Kapun kap. Sorry. Say kapun kap. Say kapun kap. Kapun kap. Sorry. Oh, say sorry. Oh, nagsasawadi ka siya oh. Recap. Sawadi ka. Sawadi kap. Rồi. Sawadi ka. Này, mưa đấy bên này, mưa đấy vô bên này. Mưa đấy vô bên này rồi. Say sawadi ka. Sawadi kap. Katutubo Diba? din ang unggoy. Siyempre, nagtuturo ka Thank tutubo. you, ka. Open. Thank you, Kap. Pinit na, open. Diba? Kapun kapi. Lik, mưa, lik. Ah. Mag-iit pa siya, Blue. Mag-iit pa siya. Tingnan mo. Umiilag-ilag pa yung unggoy. Diba? Sigurado ka ha? Bluetooth ha? May manlay. Okay, Kap.ครับวัน by วันนั่นแหละ Yeah, one only Blue ha? แม่ Lumapit ka dun, Blue, tapos bigay mo. วัน by วันเป็นตัวอย่างงั้นไม่ต้อง Like กลัว that. อ่า Ayan. โอเคลูก Tita mo. เข้าไปให้ลูกเข้าไป Dali, bigyan mo si yung anak mo. Abot mo ron, abot mo sa elephant. Thank you, Blue. Huwag ka matakot. Love natin yan. Dito ka sa harap ko. Man, give mo. Oh, diba? Isa pa. Wow, ang dami naman mag-hit na. Akong bahala dyan. O, hawakan mo, mami. Ikaw naman. Ito. Halika. Dali, Blue. Si Blue. Yay! Dali. Yay! Pati pa. No more. No more. Tita mo. Hey. Hawakan mo yung elephant. Hello! Hey. Baho. Tita mo yung ilong. Huwag mong pahabulin, Han. Para ka namang ikaw kaya kumain, papahabulin ka. Siyempre, hindi mabait siya. Mas mabait pa nga siya sa monkey. Pakainin mo naman si Blue. Si Blue yung paano mo. Bigyan mo. Give mo. Dahan-dahan niya lang siya pag kay Blue. Ang bait niya. Ito pa, Ito pa, Yama ka mo si Blue, Han. Bibigyan ko siya. Ito pa, Di ba? No more. Ay, putik na hingit. Hello, elephant! Hold, elephant, hold. Oh. Banana, eat banana. King cow, banana. Oh, hold also. Dali. Oh. Wow! Yay! Yeah! Tita mo. Yung pangalan, ahoy.
Tingnan mo. Tingnan mo, pinapalo mo isa yung mga utok-uto sa likod na. Tara na. Tara na.